Dengan-dengan saq takut jok Allah Ta'ala, jok Allah Ta'ala. Dengan-dengan saq takut jok Allah Ta'ala, ie tetamaq leq dalem surga, ie tegiring jok dalem surga, ie teanter jok dalem surga secara bersama-sama. Alhamdulillah. Ie berombongan. Mele milu berombongan lemaq? Wah ngongkos. Napi jari ongkos temangkin? Nah, kumpul bareng-bareng. Sengaq ie maniken Neneq, maniken Allah Ta'ala, dengan-dengan saq tetu Allah Ta'ala, ie tegiring, ie teatung, ie tejauq berombongan jok dalem surga. Hatta idza ja'u wa futihat abwabuha. Demen wah dateng jok nike leq lawang surga, wah taq tebukaqang lawang surga. Seakan-akan surga nike rindu. Wah mele tetamaq siq tiang pelungguh sami. Nyingken de saq sampe leq julu lawang surga lemaq selapuq niki berombongan, surga wah tebukaq siq Deside Allah Ta'ala. Tepesilaq de terus tame siq malaikat-malaikat penjaga surga. Napi basen malaikat seno? Wa qala khazanatuha, "Salamun alaikum, tibtum fadkhuluha khalidin." Eh, tipaq selapuq side saq wah araq leq julun lawang surga, selamat datang. Pade maraq dengan saq sambut temue, nyingken acara pesta, Ibu, nyingken acara begawe, acara roah, acara napi pun juaq, leq gerbang araq tukang sambut temue. Salamun alaikum, ahlan wa sahlan, selamat datang. Silahkan nikmati, silahkan santap makanan-makanan prasmanan. Amplop kena 2000 isine. Sepiring isine. Araq saq batur sekeq nyerang lo mangan, Bapak. Laeq tiang waktu saq merariq, Ibu. Kan peste ke tiang. Lueq amplop tiang. Oh, tiang pire ie siq beli jangan. Prasmanan eleq jam 9 kelemaq sampe asar. Prasmanan maq temue saq dateng. Mau makan-makan tekumpulan amplop niki. Masya Allah. Lebih jage empat pire, lime kotak. Mau makan-makan tebukaq. Paling lueq 5000, 7000. Mau sepiring enggak, enten ngaji. Aron ndeq, dapet gara-gara saq menurut, oke? Nah, ie kayan tiang pelungguh sami lemaq demen tuah sampe selapuq di rombongan. Mudah-mudahan rombongan selapuq tiang pelungguh sami tame leq dalem surge saq kacet senugaq saq hadir leq baq paoq niki. Majelis Taklim Nurul Ikhlas. Sebeng-sebeng ikhlas doang kacet niki. Terus. Lumbar hadir timaq jaq leq duah gerbang, uleq lemaq duahan pelinggih rombongan. Nggih. Uleq saq paling julu, jaq juluan. Melen deriq murin tuan guru lemaq. Dah. Jakat-jakat jaq muri-muri, Ustaz, pokok tame ini. Nggih, sulah, pokok de tame. Nah, ene wah ucapan tiang pelungguh sami selamat datang. Aneh. Surge ni wah melet gati tetamaq siq pelinggih sami tiang, basen malaikat, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Selamat, bahagie ne wah nane, seneng ne wah nane. Tedalem toq kesenangan saq hakiki. Tedalem toq kebahagiaan sesungguhnya. Tedalem toq edait ketenangan saq sesungguhnya. Saq bersifat kekal, engkah maq susah-susah. Engkah miq ndeq tenang, engkah miq repot-repot. Lemaq tu leq dalem, sai yaq tupaq nike dengan-dengan saq takut jok Allah Ta'ala. Hai takut jok Allah Ta'ala. Takut, Ibu? Piran tetakut? Mane? Atau nyingkeng saq dengan mate doang atau tetakut? Atau nyingkeng teleq kubur doang atau tetakut? Nyingkeng tebacaan talqin siq Tuan Guru. الآن قد صرت في أطباق الثرى وبين عساكر الموتى. Eh, almarhumah Inaq Encut. Misal. Eling enget nane side inaq, wah te araq eleq bawaq gundukan tanaq, tumpukan tanaq saq basaq. فإذا جاءك الملكان الموكلان بك. Yan dateng due malaekat bareh yaq beketuan jok pelungguh Inaq Encut. Misal. Muq ite to bawaq tering, bawaq jati, bawaq keling, bawaq jepun, te to koli. Subhanallah. Araq saq ngeritik kenaiq penentangan. Araq saq banggu-anggu. Araq saq ngomong. Ndeq men sugul leq gerbang kubur semua. Angkaq jaq menuruan satu deket ketukul baru. Coba. Oh, berarti ndeq takut jene. Ibu. Beta, oh, lagi. Sepi maupun rame. Ndaraq maupun ndeq naraq, mesaq maupun lueq kance, tetap tiang pelungguh sami adeq merase teawasi siq Deside Allah. Tiaran ihsan. Ayaran meno? Seakan-akan tiang pelungguh sami keningket saq berada di tempat-tempat yang sepi, yaq gawe maksiat. Inget, pelungguh sami tiang sedang bersama Allah. Inget, tiang pelungguh sami sedang dilihat, dipantau oleh Allah. Nur dengan saq takut. Wattaqu fis sirri wal alani. Takwa, bertakwa kepada Allah, baik dalam keadaan sepi maupun rame. Maka lemaq dengan nike, yaq tegiring jok dalem surge bareng-bareng. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Allah Maha Besar. Tiada daya dan tiada upaya melainkan Allah yang Maha. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Mudah-mudahan selapuq ruen amal, selapuq ruen kebaikan, selapuq ruen ibadah, selapuq ruen pegawean tiang pelungguh sami mudah-mudahan rida tekabulang, teterima siq Deside Allah. Berkat tengaji, berkat teleq kumpul leq majelis Allah, majelis mulia, majelis istimewa, majelis yang dicintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq ndeqman uleq doang, ndeq teman mantuk doang mangkin, dose banden tiang pelungguh sami wah hancur lebur. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Masya Allah, tenang. Tidak penting. Nggih, tenang deh. Ape kandoq mangan deh? Kandoq pakis beragi. Ape tandoq umat Nabi pacu ngaji. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Pataq tenggung parese, pataq tenggung parese bali, bawa edang taoq ke mun beteduh beguru ngaji, mun berendang tame surge. Tawakkalna bibismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahid bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Allahumma shalli ala Muhammad. Surge saq meno keluas, surge saq meno kenikmat, surge saq meno keistimewaan, surge saq meno kebagus, yaq tepersiapang sa'dun, yaq teperuntuang, yaq tebe, yaq tebagi tipaq dengan-dengan saq kuat bace alhamdulillah. Sengaq selawat niki anjuran Allah. Selawat niki perintah Allah. Selawat niki pesuruq Allah. Lamun wah neneq besuruq Bapak Ibu, insya Allah. Makanya kalau mau dapat selawatnya Allah, harus berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam salawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, saq tutup terbukang, saq jaoq rapet, saq kediq lueq, saq bereng putih, saq sempit jari luas, saq gedep jari solah, saq sekeq jari due. Yo, kepeng dikenangkan yang sekeq. Kembeq sengaq siq keberkah, siq hebat, istimewa saq aran sholawat. Iye, wah, de poroq-poroq natuan nggih. Iye, de poroq-poroq solen-solen, de saq boye-boye TV. Subhanallah. Araq sopoq cerite ibu niki. Dengan nine toaq miskin. Miskin. Demen wah toaq miskin nike enggak lalon jual daun. Daun apa aranne? Daun dawo masih lah. Dawo apa daun? Dawo. Daun dawong, dawung. Daun. Ie doang lon jual. Mu satu ketike liwat leq masjid. Masjid niki araq lolo leq julun masjid. Mun tido kene leq duah ibu, penoq leah masjid siq daun. Mun tesentuh angen yaq lalo bersih. Gunindu daun-daun paoq sedih. Mun teteh-teteh, mun bersih, bin miskin. Akhir tetep demen dengan dateng sembahyang jok masjid, daraq ne heran, "Yau, kebersihin masjid seni. Sai jaq bersih." Ndeqman araq dengan ketawa. Lemaq aru malik liwat netu dait, masih daun-daun teriq menimbun, bersih. Akhir ente ketaon siq dengan lueq. Ente saq wah nie pepeq pegawean. Tebalan siq dengan lueq sengaq saq nie no kurang rase, bin toaq. Bin ndeq naraq napi-napi. Bin lalo dagang daun-daun. Engkah entene begawean, unin dengan engkah wah toaq. Din tebing ibu mun sedih, kaya garing saq tebalaq. Ngendeng ijin, kemalik doang, dakaq menunten tebalaq, lalo doang bersih. Akhir ente ketuan. Ape jaq sebener nampe saq mele lalo bersih, masjid seni. Oh, base merendah papuq niki. Aku seni ndeq jaq lueq amal, kendeq jaq lueq ibadah, ndeq naraq napi-napi, nuq hine, kenoq lueq dose. Setiap kali saq imbuq dedaun leq julun masjid seni sulem saq bace selawat. Sekeq dedaun, sekeq selawat. Palah-palah bacaan selawat, timaq kejaq lueq dose, timaq kejaq hine, timaq kejaq bayoq. Palah-palah berkat selawat, samuq kedemeng keangkat dedaun, sekeq bacek selawat, sekeq bacek selawat, tedengah dek saq wah bace selawat siq daun seno, lemaq ie jari saksi. Alhamdulillah. Ie jari bele banter ke daun saq lueq begeritik leq julun masjid seno. Pire dedaun saq mukimbuq milu dengah kebace selawat, milu saksian, maka dia yang akan membela saya nanti di hadapan Allah. Angkat tiang pelungguh sami, Bu. Ape saq dengah tebace selawat milu lemaq nyaksiang. No, gulek-gulek sambel lu. Solah-solah, nah. Ini no, beleq-beleq lu ungin deh. Sekarang tejogang. Solah-solah, bace selawat ngulat, tedengah siq anak cobek deh, tedengah siq batu begulek deh, tedengah siq selapuq saq bedengah, maka besok itu semua akan menjadi saksi di hadapan. Enggak-enggak soal, ya, siteq beharap tame surge, jaq inaq. Selawat doang. Cinte Nabi. Ya, harapan sedekah tekan dia. Rase. Ya, harapan sembahyang kena tuan dia. Dengan takbiratul ihram doang. Ah, tutulinan dengan lanyat sembahyang dua serep jelo. Bejumat paling muri itu dateng. Paling jelo itu. Oh iya, ya, harapan dia tame surge. Enggak, enggak, mangkin itu. Selawat, cinte jok Rasulullah, Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Seneng tiang pelungguh sami remaq. Mau tetulung mbe lain umat kaku saq girang bace selawat mae pade rapet ke mae. Inaq Dolah. Inaq Dolah tiang. Ya, Serini. Pean ke mae, wae bace selawat lah. Laguq selawat niki, Ibu, adeq saq dendeq bertabrakan. Napi aran niki bertolak belakang dengan perbuatan kita. Nggih, selawat adeq berusahe turut mane-mane akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dendeq saq beselawat doang, laguq ndeq tiniq engkah pelit. Nggih. Beselawat doang, laguq ndeq tiniq engkah umpet batu. Beselawat doang, laguq ndeq tiniq engkah biwih tecelemi. Bucung. Enggak lut perhatian, nggih. Enggak lut perhatian kios batu. Mana sere lueq sini si kios. Paling no tia sertifikat tanah 1 dekat teler ulun. Sama jo kembang. Dengan piaq pawon, dengan piaq jeding. Angkat jaq, sai jaq suruh piaq jeding, no piaq pawon. Semaman dengan tu Malaysia. Laguq ni lalu ndeq mau piaq pawon, ane 4 bulan tu semaman, langsung ndeq jual buntut, ini kena mau. Gagaan purun banteng kenyang, nggih. Gagaan purun perhati. Hanya anu tetep beselawat. Oh, berarti selawat ndeqman nyatu, ndeqman kan tenang. Mudah-mudahan tiang pun sami, amin ya rabbal. Atau ngaji sekediq kali ya, Ibu, nggih. Baru jangan teman. Dengan tok mau dia. Atau ngaji sekediq fikih. Fikih niki syariat pegawean saq bilang jelo tiang pelungguh sami karya. Sai-sai ngaji fikih. Man, basupak. Sai-sai ngaji fikih, berajah ilmu fikih, pade pahale kance dengan ibadah 60 taun. Nggih. Dah kayak jangan ngingi-ngingi, ngomong-ngomong. Nggih, dah kayak jangan ngingi-ngingi, ngomong-ngomong, nganga. Masih inget sawit no, nggih. Kerja ngingi-ngingi, nganga-nganga. Nah, berdoa, nggih. Tetap dica, siapa yang membahas ilmu fikih satu kali, nilainya sama dengan ibadah 60 tahun. Memang ibadah niki, Bu, enggak kunci, dah. Araq sekeq. Sekeq kunci ni ibadah niki. Selapuq. Ibadah sembahyang, puasa, haji. Sekeq kunci. Yakni suci. Suci. Suci dalam hal napi? Suci zahir, suci batin. Suci awak, suci pakai. Dakaq de saq sembahyang zohor, nanena. 4 jam de sembahyang zohor. Sembahyang. Ngintek-ngintek doang ayat kebih ulun baca. 4 jam sembahyang. Laguq ndeq wah bisuq ni. Araq kene kan? Sembahyang zohor de empat rakaat, sembahyang asar de empat rakaat, sembahyang maghrib nguyeng de sembahyang. Khusyuk de sembahyang. Laguq ndeq de wah bisuq neneq nyerang letik-letik. Ini ndeq diterima. Ndeq ni, iye gen syarat. Iye pun kunci pegawean senun adeq te suci. Karena searan besuci, istinja, bebesoq, membersihkan, itu wajib. Al-istinja'u minal bauli wal gha'iti wajibun. Besoq, BAB, BAK. Oh, deren BAK itu. Baku minum. BAK, buang air kecil, BAB, buang air besar. Baru tertulis lah untuk tempat BAB ini. Bab pire jaq ni tahu, tahu. Barang bab laun, bab buku, bab tulis. Ya, teman-teman nyingket-nyingket doang dengan naneng. Singkat-singkat bahasa sini. Kirim SMS. Lagi di mana ini? Leg, demen. Ya, macam-macam doang cari dengan naneng. Istinja, bersuci dari BAB, BAK, itu hukumnya wajib. Searan wajib, lamun ndeq gawe, araq wah ndeq wah bisuq. Saget, araq. Jam 3 malem sakit tian. Ndeq bani jauh jeding muni. Ndeq bani motor bucu tao. Lemaq anu bener, muni dia. Haram, ndeq nganggo. Atau bapak-bapak, araq ndeq bisa meneq. Girang no, sa. Langan-langan supir-supir. Jadi kali ngendai tiang ibu. Munah mamat-mamat mobil leq sini orang mendarat menipe jam. Tirok-tirok kali balu dulu, iya tahu. Mujari si nyerang letik-letik. Kadang kayu yang ada rodo-rodo. Untung nggak ada tegar. Salah cari. Niki. Nah, suci. Ada suci awak, suci pakaian. Laguq nane? Suci taoq, suci awak, suci pakaian. Misal nih, Bu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Demen de iaq rukuq. Tep. Bijen denai to kipah. Nah. Berembe ya akal ya? Saya tahu. Hah? Nih. Nah, ya pun perlu ngaji nggih. Demen duah Allahu Akbar ni kan sembahyang, posisi sembahyang leq tipah atau sujadah. Muq ternyata araq tain dekeq. Araq tain lilin. Tain bijen koneq-koneq no kena tain lilin, masih tain lilin. Tain nyale. Oh, tain nyale aran. Tuh lau jaq tain lilin. Nah, lamun masih kotoran najis seno tidak terjangkau oleh tiang pelungguh sami saq sembahyang, arti ndeq mengenaq leq anggote awak tesaq yaq gaweq sembahyang, sujud, misal, jarak taoq kotoran tu taoq julu. Leq tipah, atau sekeq wadah, sekeq tipah. Laguq ndeq bakat taoq nyiket sayaq sujud, nyiket sayaq rukuk, maka ndaq masalah. Andai saq taoq sujud, jadi ndeq no. Ha. Pindah. Laguq lamun masih ndeqman bakat taoq tiang pelungguh sami leq awak anggote sujud awak sembahyang niki masih jaoq ukuran taoq, ndaq masalah, lanjutkan sholatnya. Ya, jangan bedait tain megang tu julu taoq. Kalau kotor tipah tu pun saya dah. Nah. Nggih, lanjutkan. Karena saq menempatkan kesucian itu tempat di mana kita sholat. Munane, yaq ngaji sekediq tentang faslun walladzi yubtilus sholata 11 syai'an. Adapun ini pasal walladzi yubtilu, yang membatalkan, saq ngebatalang, as-sholata, apa sembahyang, 11 syai'an, araq 11 perkare. Pire saq ngebatalang sembahyang, Ibu? Pire? Telu, oh. Ane milu. Padahal aku uji baru no. Ini di dalam kitab Tausiq, nggih. Mbe saq pertame, nan? Al-kalamul amdu. Ngeraos sengaje. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dur, ini ujan. Juluq pindah ke atas. Eh, baik. Dah bawaan ke juluq, pindah sini ke atas, nike ku sembahyang ni. Ghairil maghdubi. Ngeraos yang disengaja, al-kalamul amd, yakni berbicara secara sengaja. Ngeraos. Atau tikus, apapun satu tujuh julu. Hus, hus. Lalu gitu, hus. Sede. Batal sembahyang. Ngeraos dengan cara sengaja. Wal amalul katsir. Dait bergerak saq melebihi batas tekanggo begerak. Kene sembahyang masih garuk. Aranne imam nu belo lalo ayat. Mun ie wah ndaq tutuq becepetih. Mun entone puruk karing. Den taoq nyingkeng sembahyang. Eh, ngupi guru. Kan kedok kemas. Atau macem-macem andang. Celingah, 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 kiri kanan. Bergerak yang terlalu banyak sehingga membatalkan sholat. Gunane, Ustaz masih geni, berangkat coba. Berangkat tuh kending kenane. Berembe kente ustaz? Ndeq bani nguit dia, ube kegenit. Ah, muncul pertanyaan leq jamaah, kanggo nte ndeq tepik berangkat sembahyang? Hah? Kanggo napa ndeq? Bisa kena kanggo. Harus tanggung jawab kan. Bisa kena ndeq kanggo nih. Lamun tepik berangkat nyingket sembahyang, kanggo. Muq laguq ndeq sengaje, Ibu. Nyingket sembahyang tuh. Allahu Akbar. Wing. Wing. Anu, ndeq sengaje araq. Boleh tepik berangkat, Bapak. Itu kan bahaya, Ibu, mareh mau berangkat DBD. Weh, kembe. Impuls. Ndeq tegawe ibadah gara-gara ibadah, nah, buat impuls sih, nah. Ndeq tuah tersulit si agama no harus sampai ndeq sakit gawe ibadah, ndeq. Nggih. Mun araq ruen berangkat tepik kena. Laguq ustaz daraq. Nah, nih, kan daraq nu termasuk hadas. Termasuk najis. Berembe hukum daraq berangkat lamun ndeq tepik? Maraq saq baruq, Ibu, dalam keadaan tertentu kanggo ndeq tepik berangkat, laguq ndeq disengaje. Sengaje ndeq muni-muni, tulih ne boyaq, tulih ne boyaq, pantok ke dendeq. Andai misal tu kending betul. Allahu Akbar. Daraq sugun. Niki kan hadas. Batal ndeq nane sembahyang? Lamun daraqan senu sekediq, atau dendeq ne berangkat, pelungguh doang nyiken jerawat tu. Keteriko ida tu jerawat senu bentuk lentung muni. Kalau ke sugul daraq. Nah, lamun sekediq daraq, ndeq sampai ngelek, ndeq batal sembahyang. Laguq lamun berangkat senun maq beleq bebek. Saget, ini kan hukum, Bapak. Jadi ini araq berangkat maq beleq bebek, ya. Mun ndeq tepik, cetak, kuning tu kending temu. Ngelek begerurusan daraq meren dengan wah. Langkap anu jaq batal. Darah yang sedikit tidak mengalir itu dimaafkan. Misal, gen ndeq tepik daraq. Atau genit. Tadi kan wal amalul kasir, yakni terlalu banyak bergerak sehingga membatalkan sholat. Angkaq nu bahaya nu, Ibu, dengan saq napi aran nu saq dininiq mulai sembahyang nu. Was-was nu. Ye gen memilih ndeq was-was, biar terpelihara dari sifat was-was, sendeqman sembahyang baca surah Qul a'udzu birabbil, ndeq doah was-was. Masing dininiq jari. Arah 17-an. Para gerak jalan. Au. Au. Dininiq jari si was-was. Setan, nggih. Pegawai saya. Setan. Berkali. Berembe model tadi saq ndeq batal sembahyang ngiket saq ngaok? Genit kending deh, atau alis. Si berangkat. Saq nguit, tijuk doang. Nah. Dah kan jasa tak ribu kali ni nguit, nguit kending ni. Atau bulun begenit, dedoh besapo 3.000. Laguq ndeq ngaok sampai salah. Eleq takbiratul ihram, eleq Allahu Akbar. Sampun deh, balik. Ingkang sembahyang sampun linangan. Lemaq jaq emerald nu ne kadu ade selalu ketuk di sini. Demen sami Allahu liman ibu. Nimbin tanah ndeq batal lasing sembahyang. Selapuq begerak. Karena ni salah kore. Menonton ngidik menu ayat ndeq batal, Pak. Bahkan doa niki pergerakan. Kita berbicara soal pergerakan di dalam sholat. Pire entan tebatasi? Nah, ne kanak tujulun nyiken tindoq ite nyiken sembahyang. Anak semeton ke tiang ibu, kebengil itu balik muka sembahyang ke ibu lintang ndeq litu. Motor dalam londo balik tamu. Orang yang kanan. Boleh main-main doang terjaga sholat. Terbungkus. Subhanallah, barang istimewa tentu tidak. Zaman-zaman doang ibu. Barang ini ada kita kan sih. Untung ini nongak. Asli. Dendek, jojo lo menghayal. Barang temen antu ni lau. Nih, nah, lamun kanak posisi ite nyiket sembahyang, Allahu Akbar, kanak turun, bainda anak betujuh dan berengalih. Cica-cica di dinding. Itu baca Fatihah, dia menyanyi, ngalap pura tu. Diam-diam dirayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Belum di posisi et sujud, tulin te pindah di narak. Murian ni telai sekediq, onyah tu muri. Onyah murian ni telai sekediq, wah duduk. Kiri lai wah ndeq naraq, julun lai kedan tekulun siq tembok. Mbe jaq kentengan. Nah, berbentan ibu. Allah. Akbar. Opo ngekana kenu. Allahu Akbar. Dan cara barat kena sekitar penuh terik ke bingung. Nah, demen wah pindah. Nah, iya pada sujud, demen harap langan. Atau dorong, atau angkat. Dek lagu demen de Allah. Ngalih ke dulu tadi, hau, ina yang sembahyang. Batal sih sabar bejulu. Ngeraos sengaq. Nah, ini pergerakan. Makanya sampai hati-hati, Pak. Masih sering saya lihat. Nyingken saq kan tok tesunatang angkat timen tesunat. Mengangkat tangan itu leq empat taoq. Laguq kadang-kadang ndeq empat, tong kode kolo, 10, tong kolo angkat timen. Mbe saq pertame, inda takbiratul ihram. Nike saq sunat angkat timen tepa Allahu Akbar. Nah, sunat nu saq ngangkat, saq jari rukun, Allahu Akbar. Sunat. Berembe tangkat, macem-macem versi. Lamun versi tiang pelungguh sami, Syafi'i, ulama-ulama kita ye tetajah-tajah siq guru saq laeq, bawa kentok atas toaq, atau sejajar dengan toaq. Beda-beda macem cara dengan Araq nenggih. Yo, den tiang doang kena araq nu araq un. Angkat merendeng ngeno, bro. Araq njuk sikit Allah. Beda-beda lah. Beda-beda. Araq sikit tu atas tungkul iman. Allah. Sano, lucu lalo, siq engat, tiang ibu, nyengke satu hak. Sami'allahu liman hamidah. Apa kena balik ingat kata dah. Ain bedoe. Usah kena Rabbana lakal hamdu nu ndak pernah angkat tiba. Payah ni lupa mau. Sami'allahu liman hamidah. Sunat saq pertame angkat ime, ngiket saq takbiratul. Saq kedue mbe? Ngiket saq eaq ru. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Ketelun, sami'allahu liman hamidah. Ndot juluq seberaq. Nggih. Ndot juluq tumakninah tun. Nendeq bedukep-dukep merelepa. Sami'allah, sami'allahu liman hamidah. Araq saya nah, berarti neman tumakninah nu. Tumakninah nu ndeq leq iktidal doang, Ibu. Sujud araq, duduk antara dua sujud araq. Ya kan, 18 dari rukun sembahyang. Araq saq bebase kena 13, 17, 18. Benten, sami'allahu liman hamidah. Baun de beselekep malik, baun de lepas. Andang muri yang iman. Sami'allahu liman hamidah. Ani. Mentelah juluq sendaq. Bedokep merasa baru ngoyek-ngayek. Telu, in takbiratul ihram, ngiket saq ruku, ngiket saq tulak ileq ruku, saq keempat, ngiket saq bangun dari tasyahud awal. Nah, tasyahud awal ini onyaq-onyaq. Lueq dengan batal sembahyang netu. Ana tahiyat. Mulai ana tahiyat awal. Dan sembahyang maghrib. At-tahiyatul mubarakatuh. Laguq demen wah sujud. Allah. Aneh. Waduh, iya, untuk kok. Ha, ini sering, Pak. Betul deh. Lanjut ya, betul lagi. Tuh lagi toko apa mau lanjut? Girang peleh lete tau. Tasyahud awal itu hukumnya sunnah abad. Nah, laguq lamun posisi nde Ibu ngiket de sujud meni. Allah sujud kedue. Seharusnya ada atahiyat. Laguq ternyata lolos. Saran manusia lupa. Allah. Malik benteng batal sembahyang. Kembe mu e kejer saq sunat, isi e gawe saq wajib. Nah, sunat lon pale. Sementara saq wajib jaq ndeq gawe. Nah, laguq lamun posisi menuntat, posisi masih lebih rendah, misal, Allah dua. Tokon malik. Nah, dalam hal ini jaq ndeq. Kembe karena masih lebih dekat kita akan duduk kembali daripada dia taek. Mbe rapetan, tukuh lah tong anjeng saq maraq niki model. Berarti to, laguq lamun posisi maraq niki, mbe rapetan? Anjeng. Nah, nanti itu diganti dengan sujud sahwi. Nggih, Ibu, nggih? Lupa, sujud lupa di lebaran. Demen doah innaka hamidum majid. Selesai nde baca, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal maut wa min fitnatil masihid dajjal. Dendeq de salam terus. Entun malik sembahyang, entun duduk. Apa tebaca nike sujud pan? Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Nah, leq antare due sujud, demen tokol di antara dua sujud, araq ndeq bacaan khusus entu? Atau pade uninde, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Ie mauq bace. Tentu. Ndeq naraq bacaan khusus ni. Demen dengkah sujud, Allahu Akbar, subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Allahu Akbar. Ndaraq bacaan seperti itu. Ndeq naraq bacaan khusus. Langsung balik sujud. Jadi atahiyat malik. Langsung salam. Sujud sahwi. Andin, misal. Andin ndeq sujud sahwi, Ibu. Demen lupaq dengan. Maka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ndeq wah sujud sahwi, Pak Imam. Ngene. Nah, neh, main kembe. Ulang apa berembe? Ndeq. Dakaq ndeq sujud sahwi sah sembah karena hukum sunnah. Nah, saq jari persoalan nane, rakaat terakhir ni Ustaz. Toq lolos imam ketaik uni. Mu ite saq jari makmum, taon teten wah telu. Aran jaq imam tenu gigin telang, puteq bulun, ben gedok, ben daraq balon, ben lemes, ben lupek, ben loyo, ben turun taon no. Mun sembahyang magrib, wah opo, wah pelupaq. Lolos di rakaat terakhir, Allahu Akbar. Subhanallah. Uning jamaah laki tu murid ini tengah tu gedok. Subhanallah. Nyaduq bae imam seneng bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah sadu sebanget. Ibu-ibu udah murid ceplak unin. Ndeq naraq dedengah-dengah. Jeneng belian jante baru dengah isi. Unin ini ternyata dua pilihan pelinggih. Saq jari makmum dua pilihan. Lamun turut taik, mun taon enten wah telu, batal. Lamun turut taik. Laguq lamun due mule pilih antare salam atau mufarakah atau nunggu. Anu kengone, die entunan manjen sujud doang, nu kesekat untuk puas. Aran jaq tandang doang. Kan ye tandang yang toaq sujud, ruku nu. Manjen taker di dulu, hanya rembak kene itu. Suara orang gereja. Allah kesekat. Ngaruh meh ke mufarakah meh. Dia mufarakah keluar dari barisan sholat itu langsung salam. Laguq ndeq terhitung sholat jamaah. Laguq lamun pilihan saq kedue nganti. Pire saq tutuq toke anti ke masalah. Innaka Hamidum Majid. Imam masih sibuk ruku siq naker. Ndeqman baca Fatihah, baca ayat imam senang. Mau bermentang. Anti memilih bapak le jempah le berjamaah. Bareh demen wantun ruku sujud tahiyat balik, mau bareng salam kance imam. Berarti tiang pelungguh sami terhitung sholat jamaah. Bekenen amalul kasir saq baruq, lueqan tan bergerak. Nah, taun girang kejadian, rakaat ketelu nike sembahyang Zohor. Allahu Akbar, demen terus leq sujud saq kedue. Allahu Akbar. Ie tu nangkat imam malik. Padahal rakaat ketelu. Nah, ini hati-hati bisa jadi batal sholat. Kembeq bergerak betul lueq lalo. Padahal ndeq ie tesuruh angkat imam, ie tu nangkat imam. Makanya hati-hati bisa jadi membatalkan sholat. Pire kali bareh berdoa, Allah. Ento wah, empat wah, Bapak. Allah. Bisa. Udah tahu nih, araq doang laun kan menu. Sembahyang. Niki sembahyang saq bilang jelo ndaq amalang niki, Bu. Nggih. Nah, saq terakhir nabian jam 5. Wal hadatsu, terdapat najis. Nggih. Demenan tokol meninda. Besile kemasan. Sempit. Adanya najis, nike di tengah-tengah sembahyang nain, belincing. Teke, asyhadu an la ilaha illallah. Teke, udah ada sepukul. Asyhadu anna Muhammad. Benar, batal, wah, najis. Hadas. Atau ngentut. Nike sembahyang. Batal apa ndeq? Sekediq. Ndaraq uli ni. Hah? Araq imam. Araq imam. Undi muni dengan duit kerja sembahyang. Ih, jangan dulu imam dulu. Oleh sasaran ambun ni, oleh Pak Imam. Laguq imam ben wah ngaji, kak. No. Demen apa dah selesai zikir? Ndeq tegur ketua ni lagi dulu melalui. Lalu semua juga deh. Ampun, imam. Dia dengan tumbal. Dia kuat pun. Berusaha dengan tumbal. Sasaran ambun oleh datang pelinggih. Wah, kalau masuk kan dia. Subhanallah. Sekediq. Wah, kelagu araq sekediq uni. Batal, jangan sekediq lueq. Hah? Hadas. Baik itu hadas beleq, hadas kodeq. Merasa baru, ndeq sah sembahyang, ndeq wah besok main, eh? Hah? Sekedar ngidap ngui. Apa ngui? Bahaya dah. Oh. Araq, araq beketuan, Bu. Niki beketuan dengan jamaah niki. Dendeq paran macam-macam nggih. Dendeq paran jorok dan semacamnya. Ini kita majelis tanpa mengurangi barokah majelis. Ustaz, tuh ini nggih. Lamun saq oleh juri, untuk juri mobil. Batal masih. Dakang gaji lu boleh ngentut. Lain-lain, Pak. Astagfirullahaladzim. Nggih. Terakhir, terakhir, oke. Hadis, hadas. Sugul sekediq, ndeq sekediq, ba. Astagfirullah. Lain-lain tolong ketua aja, Pak. Laguq lamun ndeq berambu, ndeq beridap, cuma bengaq de pelungguh de. Aduh, itu kan dia. Beridap dah. Mu yakin tende dengan tunde deh. Nggih. Nah, di situ keyakinan yang boleh diambil. Laguq dakang jendeq muni, laguq sugul ambu. Nggih. Nah, ya, apalagi nih, nah, ini kan kelor tolak bagi, sekediq ini paling. Paling bahaya saq sekili ni. Saq sepi mu, saq beleq-beleq uni mu tadi. Yang terakhir, wankishaful aurat. Terbukanya aurat. Nah, terkeles aurat itu. Ni bapak-bapak ini pokoknya. Allahu Akbar. Bapak-bapak, ndeq bekelambi dalem. Dia ndeq bekelambi dalem, ibu empat kelambi. Singlet, bekelambi. Yang barak dulu. Barang macem-macem laundry Roxican aku ni. Allahu Akbar. Bu bapak, nyeran bekelambi luah doang, laguq dua kelambi saq leq luah, ie lalo sekeq. Atau nu jarang tekolo. Mubaun penggitan leq samping. Misal meni, Pak. Ni kan dua kelambi. Mun ndeq bekelambi dalem, mubawa atau belondong. Ndeq lebak pusat untuk londong. Ndeq leq papahan seno untuk tekok, ndeq. Nah, ternyata ni bekelah kelambi nen. Pedas oleh itu pusat, batal sembahyang. Nah. Nu lamun jamaah laki. Nah, ya pun aurat bagi jamaah laki kan secara hukum fikih ni edeq jengkung sampai po. Lamun ndeq kadu londong misal tebangkat ndeq de bekelambi bapak, adeq sejajar eleq atas pusat, dendeq saq atas sendoang. Tu atas lain saq julu saq buri jatuh. Hah? Adeq saq atas pusat. Niki secara hukum fikih bagus, sah. Laguq secara hukum akhlak, akidah, akhlak bapak kurang sosok, kurang sopan. Gerah bapak bupati doang tetap solah, tetap berpakaian, nggih. Sembahyang aja-aja kan meno. Dalam keadaan sepi, inkisaful aurat, terbukanya aurat. Misal pelungguh ibu, laguq nane tu majelis ketua sembahyang tu balik, tu balik. Allahu Akbar. Kan angin keras tu balik. Tipah doang dia tahu anu itu kulu. Tekelek terus telangkup sembahyang. Mau ternyata ibu lupa pasang celana dalam none. Jok tebalik, bisa. Mempelai angin Allah Akbar. Wus. Ngintai penggita. Wah, kepoe. Berembe. Lamun de segera tutup. Sep. Demen ngangkat tu langsung de. Nanti batal aja. Dakan terbuka. Laguq syarat angin saq baruq. Laguq ni ndeq kaya boye julu. Mau musuh angin keras. Angin, angin. Begitu apa dia baru ini masih bejauh sih. Ndeq segera menutup. Ya, anu, jaq batal sembahyang. Oke. Laguq lamun masih ke karena angin, mau nyerep segera ditutup, maka sholatnya tidak batal. Hati-hati aurat, ibu-ibu lamun sembahyang kadu pas naik, nggih. Bahaya khawatir, ini kan bisa sujud. Atas lai londong penggitan tumat, penggitan lampak naik, ndeq nesah sembahyang. Ndeq kadu kaos naik untuk jaga-jaga saja. Nggih. Bapak Ibu dirahmati Allah, masih lueq niki, ya, 11 kelueq, insyaallah di lain waktu terlanjut biar kurang lebih jelas ampun maaf, lamun araq tutur bahasa niki karena ada tidak nyampe sesalah, niki dateng leq pribadi, lamun araq sekenaq niki dateng leq Gusti Allah Subhanahu wa Taala, dan informasikan pelungguh ngapura ndak bisa kita ngecor hari Ahad karena tertunda kekurangan material, nggih, kekurangan tereng, kekurangan tereng tekaja, seger kembali niki. Mudah-mudahan mangkin persiapan untuk napi aran niki pasang triplek untuk lantai kedua. Insyaallah dalam waktu 3-4 hari kita akan ngecor lantai kedua. Mudah-mudahan ada rezeki pengusaha. Sila kita tutup dengan sholawat. Nggih. Salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا حسنا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته.